Belai kheno mwnwi kothok ba belai kheno uanamani singcha khoroksa takhuk bubagrano lamsogwi tini Hanuman hai khe bo tini o jagao phaiwi manjak phaikha. Belai kheno tongthotok, belai kheno mwnwi kothok o takhukno nugwi ba baksa baksa Tiprasa sao je Tiprasa thansa wngwi maya ba Tiprasa ek wngwi maya hwnwi nangwi maya wngnai tini je bubagra phunugwi rwkha tini Tiprasa thansa khlai mano hwnwi. Hwnkhe tai bai baisa phaising hwnkhe khoroksa umor chakra takhuk bo belai kheno sori hamya tai bini yak bo hamya tai bini yakung bo hamya haiphano bo bubagrano hamjagwi tini bubagrano nainani phaikha. Omono uanamani singcha belai kheno Tripura hasteo aswk khe twi tor twi khe torwi phai tongo borok bubagrano hamjagwi, abo kuno kok sanani kwtal ya. Tini phunugwi rwkha bubagra je Tiprasa ek hwnwi tini twi tor twi khe torwi tini borok lukurok je tong kwrwi jotono tini bubagrano lamsok lai khe naina phaikha. Phaidi hinkhe khapangni takhuk tei bukhuk song o video no kisa nai naidi, tamni hinkhe ang norokni takhuk Joel hai khe ba Kubui Langma TV ni norokni khachuksa Joel hwnwi phadi nailaidi. Hambai. Ya nahade. Bukhuk si ruwaini kha bwle. Acha, nwng tini oro tamoni bagwi omo hai khe phaina nangkha? Yago mane Hanuman hai khe tangwi nwng tini phaina nangkha sai khna rwgade. Ang Hanuman phaima karon khai chini jotono no phunukna bo hin phaikha. Chwng jesa khe phano bono joi khai tlangnani chwng chini motha no. Sabono joi khainai? Raja motha no. Bubagra no. Bubagra no. Haini bagwi nwng tini oro yago andro sotwi. Ang phunukna hin phaio. Khatung khaja khaiwi. Khatung khaja khlai. Acha, nini kami khe boro wngkha? Ani kami khe Ampura. Ampura o na? Acha, hwnkhe nono belai kheno hambai do. Acha, bubagrani bagwi nwng lukurokno tam kok kwchanai? Bubagrani bagwi da? Mane chini Tiprasa dopharok tam kok kwchanai muchung? Chwng bubagrano jotono bono chubachu riwi, mo androso chinno riwi, muitu khai. Vote dithung, jotono joi khai chwngno, rajano joi wng thang. Hambai belai kheno. Dara, nwng tini oro tamoni bagwi phaimani sagadi, sabono naiwi, sabono hamjagwi nwng tini oro phaimani? Chini GM sahab tai bubagra. Ang bono hamjagwi kha phurwi agini simino ang thwi khe thwi ha rinai hinwi gosijak. Ha tai dophano hamjakmani bagwi phaimani. O thaini mung wngkha tamo, o jagani mung khe sai rigadi? Obo khai Ratanpur Modao. Ratanpur school ground no. School ground. Hingke naidi chini dara okra naidi bo bini yak hamya plus yakung ba hamya. Haiphano bo tini bubagrano hamjagwi ha tai dophano hamjakmani bagwi bo tini bubagrano logi rina phaikha hingke dara no belai kheno hambai do. Bono rima talte ani cherai no ang biri pori MA jotoi pathak rohorkha. Aw, aw. Obo hai kheno chini Tiprasa ni future thinang kaham wngthun. Hambai dara no belai kheno. Hai chwng o dara no nugwi chwng bini thani chwng swrwngmung belai kheno tongo hai se. Kwbangma je lama kwrwi tongnai rok, chini Tiprasa rok. O dara no naiwi norok khe swrwngdi, naidi bini yak hamya, yakung hamya. Haiphano bo tini dophano hamjagwi, bubagrano hamjagwi bo tini logi rina phaikha. Hingke dara no belai paiphlaiya hambai do. Hambai. Tini imangno chwng mukthang swnamna, nini wansukmungno chwng kubui khwlaina.